Nyob zoo, hnub no hnub tshiab, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg nyiam qaib lib sawv daws. Hnub no kuv yuav los muab tus qaib zoo nraug ntawm no, tus qaib lib no, lub npe hu qaib lib zoo nraug na, tus qaib lib zoo nraug no kuv yuav coj los phaj ob tug me poj no seb puas tau ib co me nyuam na. Tus qaib lib zoo nraug no mas dib mas tuaj zoo tiag na, tus qaib zoo nraug na. Tus twg yog, tus dib tus twg yog qua ces kawg tuaj tus qaib zoo nraug na. Tus no mas qua zoo tshaj plaws, xyoo no kuv coj mus dib tau 25 tug nkaus na tus no na. Tus qaib zoo nraug no mas ib tsuam zoo tshaj plaws thiab thaiv yus zoo tiag tiag na tus qaib na. Tus qaib no qaib zoo nraug, tus qaib no mas zoo nraug tshaj plaws na. No tus qaib zoo nraug, tus qaib zoo nraug no mas cov qaib dib tuaj tuaj thiab zoo nraug no mas muaj tsawg xwb os. Ib co mas nws qua zoo tab sis nws tsis tuaj no na. Kuv twb dib, kuv twb coj li xya yim tus yuav mus dib nkaus lawm. Cov qua zoo quas cuag qus tab sis dib tsis tuaj li. Ces kuv tshuav ob tug, tus no thiab ib tug kuv muab khi rau ib qho lawm. Tus no thiab tus ntawd mas dib tuaj ib yam nkaus, mus dib tus qaib qus twg ces kawg tuag, tsis tuag lauj ces tuag poj na. Zoo tshaj plaws na tus qaib, qua tsis tshua zoo tab sis dib tuaj zoo heev na tus qaib. Tus qaib no mas qaib qus tuaj mas nws tuaj ceev, zoo nraug tshaj plaws na. Tus qaib no yog leej twg nyiam txog qaib tab sis xiam rau ob niag poj tsis zoo nkauj, tsis muaj poj qaib zoo nkauj ces kawg lam ua cov poj zoo no na. Ob tug no mas yog maum poj qaib Hmoob, lub qaib dib mus tsuam maum poj qaib Hmoob mas nws mam tawm me nyuam na. Mas tsis muaj poj zoo nkauj ces kuv thiaj ua ob tug no xwb, yog muaj cov poj zoo nkauj mas tseem siv cov poj zoo nkauj na mas tawm me nyuam thiaj zoo nkauj na. Tab yus tsis muaj poj qaib zoo nkauj ces yus lam ua cov poj no. Poj tsis zoo nkauj los tsuav tus lau zoo ces lam sim saib zoo cas na. Qaib zoo nraug na. Yog leej twg xom cai txog liab dib qaib qus thiab no los ho pab sib tiv tauj thiab yom.